Nyab pw paum loj loj dub nciab, txawm yog qau tawv rho ua tsis tau thiaj muab nyab aim mas zoo nyob tiag tiag. Nyab pw tib tug niag tiab yaws tag rau pem txaj. Thaum no kuv tab tom los mus tsa nyab sawv los mus ua su noj na. Ua cas kuv niag nyab no mas nyiam pw nruab hnub thiab los mas. Nyiam nyiam pw nruab hnub ces nws cia li los mus pw tib tug niag paum cuab lug nyob rau pem txaj li lawm. Ces nws pw mas xyov yog nws tsaug zog es nws tsis nco qab qawm tiab, kho tiab xwb los xyov yog hais tias nws nco nco yus tus tub nws yeej txhob txwm ua li no thiab. Ces nyab txawm pw tib tug niag paum dub nciab ces thaum no kuv tab tom nkag kiag los txog rau ntawm uas nyab taws txaj xwb na yom. Ces nyab lub paum ces plaub dub nciab nyob rau pem ces tib lub me paum loj tsis loj rog tsis rog. Ces nyab yeej pw tib tug niag ntxeev tiaj nrhab nrhab ceg ces tiab yaws tag rau pem duav. Ces yeej pom tag nrho lub me paum li no. Yeej pom tag nrho lub me paum nyob rau ntawd li. Thaum no ces o yog kuv tus me nyab ces ntuj, kuv pom kiag lub paum li no yom. Kuv mas qau tawv tiag tiag ces kuv tshuav cev tes tshuav cev tes mus kov rau kuv tus nyab lub me paum xwb. Kuv thiaj xav kiag hais tias ab yog kuv tus nyab tsaug zog lawm los, yog hais tias kuv tus nyab tsis tau tsaug es txhob txwm xwb na. Kuv txawm tsa tsa ces thab niam hnov thiab. Ces o, ua cas pw tib tug niag paum loj li loj kaum ple ces liab pliv nyob rau ntawd. Nyab mas nyab tsis tau yug dua me nyuam kiag ces nyab lub paum yeej tsis tau ntsws tsis tau xiav kiag no. Tseem tib lub me paum liab ploog nruj nreem kaum ple ces txhav qhi nyob rau ntawd xwb. Yog li no, thaum no kuv tus me nyab pw tib tug paum loj loj li no ces kuv qau tawv, kuv qau tawv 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 ces kawg hais tias kuv rab qau es kuv yeej hnov tau tias cia li tawv zus tawv zus tawv zus tuaj li no yom. Es tib rab me chom cees ntawm kuv lub ris lawm xwb. Ces kuv tshuav cev tes tshuav cev tes mus plhws mus kov rau nyab lub paum xwb. Tab sis kuv xav tias ab ib tsam kuv tus nyab no ho tsis kam rau kuv. Ces o yog, thaum no ces kuv tus me nyab ces paum loj dhau ces ua rau kuv ua tsis tau li na. Kuv twb xav tias kuv tsis aim nyab ces kuv txawm tawm kiag los rau sab nraum no. Ua cas kuv tawm kiag los rau sab nraum no los kuv rab niag qau ces yeej tawv npaum li qub li. Es kuv muab hlob hlob, kuv xav tias kuv muab hlob kom nws txhob tawv tawv. Tab sis tsis yog li ntawd na yom, kuv yim hlob nws yim tawv, kuv yim hlob nws yim tawv xwb. Ntuj, ua cas yuav mus tawv ua luaj, tam tseeb mus muab nws aim kiag saib nws puas kam no na yom. Kuv thiaj nkag kiag rov qab los mus rau hauv nyab. Los txog los nyab tseem pw tib tug nrhab ceg kuv dav npaum li qub, es tib lub me paum ces tseem loj npaum li qub na yom. Yog li no, nyab tib lub me paum loj loj ces kuv thiaj txawm los kov kiag rau nyab lub paum ntag lauj. Kuv los txog ntua kuv cev kiag tes los kov kiag rau nyab cov me plaub paum ntawm ncov txig ntawd. Kuv tus nyab no mas yeej yog tus nyab muaj hnub nyoog 19 mus rau 20 lub xyoo lawm. Ces yeej muaj hnub nyoog li no lawm ces tej me plaub ntawd los yeej tuaj txhij tuaj txhua lawm na. Tib lub me paum plaub dub nciab, kuv cev kiag tes mus plhws rau cov me plaub. Thaum uas kuv plhws kiag kov kiag rau cov me plaub paum xwb kuv tus nyab twb tsis tau hnov na yom. Ces kuv xav tias ab cas nyab dab ntub yuav loj ua luaj. Kuv thiaj txawm kov kiag los mus rau nram nyab lub paum, kov kiag los mus rau nyab ob sab di paum na. Kuv kov kiag rau nyab ob sab me di paum ces thaum no kuv muab zuaj lawm ntag lauj. Kuv muab zuaj ces kuv teb zuaj kuv tsis maj mam thiab kuv sib sib zog. Thaum uas kuv twb sib sib zog zuaj ces nyab mam tsim dheev. Nyab mam tsim dheev nyab rau kiag qhov muag nyab hais rau kuv tias txiv koj sav, ua cas koj lam los ua koj rau kuv na? Kuv hais rau nyab tias nyab, nyob twj ywm, no twb yog hais tias koj tsaug tsaug zog koj tiab yaws tag li no. Koj tiab yaws tag li no es kuv qau tawv rau koj dhau lawm. Kuv qau tawv rau koj dhau lawm ces tam sim no ces tsis hais dab tsi kiag, txawm li cas los thov koj lub paum rau kuv ua ib teg xwb. Kuv tus nyab hais rau kuv hais tias txiv, koj txhob xuaj xuaj li ko, kuv tsis kam. Cas koj yuav xuaj ua luaj na, kuv tsis kam rau koj aim na. Kuv hais tias me nyab, nyob twj ywm, nyob twj ywm mas koj tsis hlub kuv los? Koj tsis paub tias kuv qau tawv tshaj plaws li na. Es kuv los pom koj pw paum loj loj cuab lug li no mas ntuj, kuv qau tawv dhau lawm no me nyab. Thaum no nyab hais rau kuv tias txiv, kuv tsis kam tiag tiag. Tab sis kuv yeej paub poj niam lub siab na yom. Poj niam lub siab ces poj niam lam yig xwb na. Poj niam yeej tsis muaj ib zaug tias no yus hais kiag tias kuv ua koj es poj niam yuav tias aws no li na yom. Poj niam ces yeej lam hais tias tsis kam tsis kam xwb os. Yog koj ua tau txiv koj muab nws yuam qhi ces nws yeej kawg ntsaj ntsaj rau koj xwb. Thaum no kuv thiaj no sab tes ces kov rawv rau nyab lub paum. Nyab lam tias tsis kam tsis kam, tab sis kuv sab tes kov rawv los nyab yeej tsis hais li cas rau kuv na. Ces thaum no kuv sab tes kov rawv rau nyab lub paum ces kuv qau haj yam tawv. Kuv thiaj muab nyab khawm nkaus nyob rau saum txaj, kuv muab nyab qhau tiag pw. Nyab lam tias txiv tsum na, tsis kam na, tsis kam na no rau kuv xwb. Tab sis nyab twb tsis tuam tes tuam taw, nyab cia li nrhab ceg zog zog. Thaum no kuv qau tawv rhau, kuv thiaj muab kiag kuv rab qau thau hlo los na. Kuv muab kiag kuv rab me qau thau hlo, ces thaum no kuv thiaj muab kuv rab qau coj los mus tsij rau kuv tus me nyab lub me paum os. Kuv muab hlo kuv rab me qau los ces kuv thau hlo kuv rab qau tawm tuaj xwb na yom. Ces kuv tus me nyab twb hais rau kuv hais tias, Ua txiv, cas koj qau loj loj na, es koj yeej tsis aim niam li los cas koj qau yuav loj tag npaum ko? Kuv txawm hais rau kuv tus me nyab hais tias, Me nyab, kuv yeej aim kawg, tab sis koj niam lawv ces cov niag laus laus li ntawd lawm ces, cov niag laus laus li koj niam lawv ntawd lawm ces lub me paum twb ntsws ntsws, es twb xiav twb tsis zoo aim li lawm na me nyab. Koj puas paub hais tias sim neej no ces koj ces lub paum no ces kuv pom dheev xwb ces kuv qau thiaj txawj tawv rau koj tiag tiag li na me nyab. Thaum no ces ua yus, kuv tus me nyab nrhab ceg kuv rau kuv tib lub paum loj tsis loj, ntshe nyab los paum yeej tawv tawv lawm thiab na. Thaum no kuv thiaj txawm muab nyab lub niag paum kov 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 xwb ces nyab lub niag paum kua cia li nrog zij tuaj lawm na. Nyab lub me paum kua cia li nrog zij ces thaum no ua rau kuv ces qau haj yam tawv thiab ces kuv thau hlo kuv rab qau nrov npeeg tuaj na. Ces kuv tib rab me qau loj tsis loj tsa nqug puag saum pawg lawm los. Kuv thiaj muab kiag kuv rab me qau ntawd coj los mus tsij rau kuv tus me nyab lub me paum. Ua cas kuv tus me nyab lub me paum mas zaum qau yeej tseem tib lub me ceev ceev na. Tib lub me ceev ceev, es kuv muab tsij hlo rau kuv tus me nyab lub paum xwb ces kuv yeej hnov tau hais tias tib lub me qhov paum ceev pawv nyob rau ntawd li los. Tib lub me qhov paum ceev pawv ho zoo li zoo xwb na. Yog li no thaum no kuv tus me nyab thiaj hais rau kuv hais tias, Txiv, cas koj qau loj luaj, koj qau loj tag npaum, koj yuav mus aim paum zoo nyob luaj. Ces thaum no kuv tus nyab cia li ho tig los qhuas kuv rab qau lawm na. Kuv tus nyab ho cia li tig los qhuas rau kuv rab qau. Ntuj, nyab niam qhuas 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 rau kuv rab qau tas zog li. Nyab hais rau kuv hais tias, No, txiv, koj qau loj heev. Ces kuv haj yam muaj zog aim nyab na yom. Thaum no los kuv rab niag qau tawv tawv thiab ces kuv txawm muab nyab txiag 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 na. Kuv txawm muab nyab txiag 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 ces no, thaum yus qau tawv li no mas yus xav xav aim paum li no mas yog ncaj cov me qhov paum ceev ceev zawm zawm li nyab lub no thiab. Ces ua rau yus ces qau ces tawv zoo tiag tiag, phev los zoo tshaj plaws na. Nyuam qhuav muab xoom ob nyuag teg xwb ces phev twb los, phev twb los rau hauv nyab lub paum na. Thaum kuv phev los ces zoo kuv nyob, zoo zoo kuv nyob rau qhov hais tias nyab lub qhov paum zawm dhau na yom. Ces xoom ob teg xwb ces phev twb los. Thaum kuv phev los rau nyab lub paum tag ces thaum no kuv rho los kuv rab ces ntshe tsis tau zoo nyab nyob na yom. Ntshe tsis tau zoo nyab nyob ces nyab txawm hais rau kuv tias, Txiv, cas koj aim sai ua luaj? Kuv thiaj hais rau kuv tus me nyab hais tias, Nyab, es kuv tsuas aim tau li no xwb, kuv kua twb los tag lawm. Es kuv los niag laus lawm thiab ces kua los ib lwm li no tag ces kuv aim tsis tau paum lawm. Kuv tus nyab hais rau kuv hais tias, Txiv, es koj qau twb tawv tawv rau kuv no cas koj tsis aim kom ntau teg zog na? Ces kuv txawm hais rau nyab tias, Nyab, cov niag laus li peb no lawm ces no peb yeej aim tsis tau ntau teg los. Peb ces yog qau tawv tawv li kuv rab no ces tsuas aim tau ib teg li no xwb. Es yeej aim tau thiab los yog yeej yuav tsum tseg li uas kom ntev thiab na yom, mas peb qau mam rov qab tawv mas peb thiaj aim tau. Nyab hais rau kuv hais tias, Txiv, tsis tau, no koj twb muab kuv txhom txhom lawm ces koj twb kov kov kuv lub paum thiab koj twb tau aim kuv li no lawm. Aim thiab tsis aim los koj twb aim kuv ib teg tag lawm ces kuv twb tsis tau zoo nyob. Li cas los koj yuav tsum ua kom koj rab qau tawv es koj yuav tsum tau aim kuv ib teg kom zoo zoo kuv nyob rau kuv, mas kuv thiaj yuav tsis qhia rau niam. Ho yog hais tias koj tsis aim kuv kom zoo zoo nyob ces kuv qhia rau niam hais tias no koj los muab kuv txhom aim nyob rau hauv txaj no. Ces thaum no kuv tus nyab hais no rau kuv ces kuv kuj ntshai kuv poj niam thiab. Vim rau qhov hais tias kuv poj niam no mas nws yog ib tug niam tsev uas heev tshaj kuv, nws txhua yam nws yog tus uas no ua xwb na yom. Ces kuv ntshai ntshai kuv poj niam thiab ces kuv txawm rau nyab tias, No me nyab, ua li ntawd los tau kawg los mas. Yog li ntawd ces koj muab koj sab tes los kov rau kuv rab qau, es kom kuv rab qau tawv tawv es kuv mam li aim koj. Kuv txawm hais no rau no kuv tus nyab ces nyab hais tias ua ntawd los mas txiv. Nyab ces sab tes los mus kov kiag rau kuv rab qau ntag lauj. Nyab muab kuv yam me kav ntawd tuav kiag hlob kiag. Nyab muab kuv yam me kav tuav kiag hlob kiag ces nyab hais rau kuv hais tias, Ntuj, txiv, koj mas qau loj tiag tiag yog, koj qau loj tiag tiag. Ces nyab sib zog ntso muab kuv rab qau hlob. Nyab hlob kov hlob kov rau kuv tej me plaub hau paus qau, los mus rau kuv tej me noob qes. Kuv yog ib tug txiv neej yawg, kuv laus lawm, kuv laus lawm tab sis kuv noob qes loj loj dai vias no. Yog li no, thaum no kuv tus me nyab sib zog ntso muab kuv qau hlob. Kuv txawm hnov tau hais tias nyab tes mos mos tas zog na yom. Ces nyab muab kuv qau hlob ces xav ua kuv rab qau ces cia li tawv zus tawv zus tawv zus tuaj lawm ntag lauj. Tawv zus tawv zus tuaj ces cia li ua rau kuv rab niag qau tawv tawv tas zog lawm na. Cia li ua rau kuv rab niag qau tawv tawv ces thaum no kuv thiaj hais rau nyab hais tias, Nyab, no tshem koj sab tes, tshem koj sab tes kuv yuav aim koj, kuv rab qau twb tawv tawv lawm. Nyab thiaj hais rau kuv tias, Ua ntawd mas txiv, tsuag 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 tsuag. Ces nyab txawm nrhab loo ceg nyob rau ntawd ntag lauj. Nyab txawm nrhab loo ceg ces tib lub niag paum loj tiag tiag, tib lub niag paum loj tiag tiag ces thaum no kuv thiaj los muab kuv rab qau aim kiag nyab. Kuv muab kuv rab qau tsij kiag rau nyab xwb ces kawg nkaus hauv paus qau. Kuv yeej xa kawg nkaus hauv paus qau ces zoo nyob tiag tiag li lauj. Zoo kuv nyob tshaj plaws ces kuv hais rau nyab hais tias, Ua, me nyab, cas yuav zoo nyob tag npaum no. Ces kuv sib zog ntso muab nyab xoom na, sib zog ntso muab nyab xoom ces nplij nplij nploj nploj nyob rau ntawd, ces zoo nyob tshaj plaws li ntag. Kuv tus nyab los thaum no kuv rab me qau yeej tawv tawv thiab na, kuv rab me qau yeej tawv tawv thiab ces ntshe yeej zoo zoo kuv tus me nyab nyob thiab na yom. Zoo zoo kuv tus me nyab nyob thiab ces kuv tus me nyab ces ob sab ko taw ces tsa hlo tsa hlo ces kuv tus me nyab ces kiag tes los khawm rau kuv plhws rau kuv lub nrob qaum. Kuv tus me nyab mas xuas tes plhws mus plhws los nraum kuv lub nrob qaum li. Plhws kiag pem kuv nrob qaum ti nkaus nram kuv pob tw, rov qab plhws kiag nram kuv pob tw tuaj mus rau pem kuv nrob qaum. Mas nyab mas xa rua ncauj ua hos nyab ces pliag pliag ntus nyob rau ntawd. Nyab ces qhov muag qi nti, nyab ntsaj li ntsaj, nyab hais tias zoo nyob dhau lawm. Nyab hais tias kuv rab qau loj loj thiab kuv rab qau tawv tawv mas aim nyab lub paum zoo nyob dhau. Ces nyab ces ntsaj los ntsaj hlo los hlo mas ko taw mas nqa hlawv hlo tsa hlawv hlo rau kuv. Yog li no ua rau kuv muaj siab thiab kuv muaj muaj a loos na yom. Lub sij hawm yus muaj muaj a loos li no no ces ua rau yus qau thiaj tawv tshaj plaws thiab no. Ces kuv muaj zog los ua cas yus aim yus niag pog laus yus qau twb tsis tawv, yus qau twb tsis tawv, yus xoom twb tsis tau ntev kiag li. Tab sis ua cas kuv los aim kuv tus me nyab lub me paum zawm zawm qau paum liab ploog di paum tuab tuab no, es ua rau kuv mas thiaj txawj hais tias kuv lub zog txiv neej mas tuaj kawg nkaus. Kuv muaj zog muab nyab xoom mas xa ua nyab ces ntsaj heev tiag tiag nyob rau ntawd li ntag. Thaum no kuv tus me nyab hais rau kuv hais tias kuv txiv, koj mas txiaj paum zoo nyob dhau. Mas kuv tus me nyab plhws kuv heev tiag tiag li. Ces ua rau kuv muaj muaj a loos thiab ces kuv qau los yeej tawv tawv muaj muaj ceem thiab na yom. Kuv txawm muab nyab xoom sib zog ntso xoom thawv ceev ceev thawv ceev ceev xwb ces xa ua nws kuv kuas rov qab los rau nyab lub paum tag. Thaum no yeej zoo nyab nyob lawm no. Thaum no ces yeej zoo nyab nyob lawm thiab ces no nyab wb ces sib zog ntso sib zog ntso sib aim, zoo zoo nyab wb nyob tag nrho kuv thiaj tshem hlo noov. Kuv thiaj tshem hlo kuv rab me noov loj loj no ces kuv thiaj sawv tsees. Kuv hais rau nyab hais tias me nyab, kav tsij sawv los mus ua su rau wb noj. Kav tsij sawv los mus ua su rau wb noj, tshaib tshaib plab li. Thaum no me nyab hais rau kuv hais tias ua li os txiv. Ces kuv tus me nyab thiaj sawv tsees los lawm ces thaum no kuv thiaj sawv tsees los thiab ces nyab txawm sawv los ua su rau nyab wb noj na. Nyab txawm sawv los ua su rau nyab wb noj, ua cas ntuj, kuv ntsia kuv tus me nyab no mas tib tug mim loj loj es pob tw ces dav tiag tiag li. Pob tw dav dav plab mog ces nphau nphwv nyob rau ntawd. Ntuj, sim neej no ua cas yus niag laus laus li no lawm na. Yus niag laus laus li no lawm yus rov qab tau aim yus tus me nyab mos mos li no mas, yus tau aim yus tus me nyab mos mos li no mas ua rau yus mas qau mas tawv muaj zog tiag tiag li ntag. Yog li no kuv tus me nyab txawm los ua su tsuag tsuag rau wb noj tag nrho. Txawm rau kuv tus me nyab tias, Nyab, cas koj yuav ntxim hlub tag npaum koj na, koj nyob twg yog hauv tsev no? Koj nyob twg yog hauv tsev, koj niam rau kuv tias kom kuv mus saib nyuj no, kuv mus saib nyuj pliag kuv mam los. Nyab txawm rau kuv tias, Ua ntawd mas txiv, no koj yuav pais los koj pais koj es pais tsuag tsuag los no. Thaum no kawg hais tias kuv tuaj mus mas kuv nquag, kuv yeej tsis nco qab nkees taug kev li. Kuv yeej tsis nco qab nkees taug kev li vim kuv tau aim nyab lub paum ces aim tau zoo nyob dhau lawm na. Kuv tsis nco qab nkees kiag ces kuv txawm tuaj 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 mus xyuas nyuj ces no kuj ho tias zoo thiab los mas. Cov nyuj nws kuj tsis khiav, nws yeej nyob nws xwb. Nws yeej nyob nws xwb ces thaum no kuv thiaj tuaj pub ntses rau nyuj noj tag xwb ces kuv thiaj rov qab los na. Thaum kuv rov qab los txog tsev ces no kuv poj niam twb ho los lawm thiab. Kuv poj niam ces kuv poj niam mus nrwb zaub es yuav coj los mus muag tas laj. Ces kuv poj niam twb ho los nyob rau hauv tsev lawm ces thaum no kuv twb xav tias kuv los txog yog hais tias no kuv poj niam tsis tau los na ces kuv rov qab los muab nyab aim ib teg. Tab sis ua cas los txog ces kuv poj niam twb ho los nyob rau hauv tsev lawm thiab. Ces ua tsis tau aim nyab lawm lauj thaum no. Tsis tau aim nyab ces peb txawm los noj mov tag ces kuv niag pog laus wb txawm mus pw. Ces tag kis ntxov xwb ces cov niag niam tij niam hlob niam ntxawm tej ces lawv txawm sib hu zom zaws ces lawv txawm mus muag zaub lawm no. Ces lawv txawm mus tag ces thaum no kuv thiaj sawv los rau tom nyab txaj. Ces nyab tsaug zog no, nyab tsaug tsaug zog nyab yeej tsis hnov. Tsaug tsaug zog ces kuv txawm maj mam los muab nyab daim niag tiab yaws. Kuv maj mam los muab nyab daim niag tiab yaws ces ua cas nyab tsis hnav xab liv li. Ua cas nyab yeej tsis hnav xab liv li, ces kuv txawm cev kiag tes mus kov rau nyab lub paum. Thaum kuv cev kiag tes mus kov rau nyab lub paum lawm ces mam li ua rau nyab hnov rhawv. Mam ua rau nyab hnov rhawv, nyab hais rau kuv tias, Txiv, koj sab. Kuv xav hais tias yog leej twg no, yog koj sab txiv. Kuv thiaj hais rau nyab hais tias, Me nyab, yog kuv xwb mas nim yuav yog leej twg na? Ntuj, thaum no ces kuv tus me nyab thiaj hais rau kuv tias, Txiv, koj los lawm ces tsuag tsuag. Kuv tus me nyab los ntshe paum yeej tawv rau kuv kawg nkaus, yeej laj tos kuv kawg nkaus li thiab na. Ces thaum no kuv thiaj lam loj mus txog ntua rau saum kuv tus me nyab na. Mus txog ntua rau saum kuv tus me nyab ces thaum no kuv tus me nyab qaws loo tiab thiab ntag. Kuv tus me nyab qaws loo tiab siab siab ces kuv qau tawv tiag tiag. Kuv qau tawv tiag tiag, kuv thiaj muab kiag kuv rab qau los mus tsij rau kuv tus me nyab. Kuv muab kiag qau tsij nkag nplho rau kuv tus me nyab lub paum xwb ces zoo nyob tiag tiag. Tib lub me paum muaj muaj kua, tib lub me paum kua kub lug na yom. Tib lub me paum kua kub lug nyob rau ntawd. Thaum no kuv tus me nyab tsij qau nkag nplho, kuv tus me nyab thiaj hais rau kuv hais tias, No txiv, cas yuav zoo nyob tag npaum no? Ua, zoo nyob dhau los txiv, no rau kuv. Ces kuv sib zog ntso sib zog ntso muab kuv tus me nyab xoom muab kuv tus me nyab nthawv. Sib zog ntso muab xoom muab nthawv ces nrov nplij nplij nploj nploj nyob rau ntawd xwb los thaum no na. Yog li no kuv tus me nyab wb yam wb txawm sib ua sib ua na, wb txawm sib ua sib ua ces zoo nyob tiag tiag. Ces txawm sib ua tag zoo nyob tag ces kuv thiaj rau nyab tias kom nyab kav tsij sawv los mus ua tshais, ib tsam ces zoj xwb ces kuv poj niam ho los lawm no na. Ces nyab thiaj txawm sawv los mus ua tshais tsuag ua tsam siav kiag ces no thaum no nyab wb nyuam qhuav noj tshais tag xwb ces kuv poj niam los na. Kuv poj niam los ces kuv poj niam txawm tias no ntshe kuv poj niam yuav rov qab mus nrwb zaub dua. Ces kuv txawm tias mus los mas koj niam kav tsij mus thiaj tau nyiaj. Yog li no kuv poj niam txawm mus ces ntshe kuv poj niam kuj tsis tau mus dhau thiab. Kuv poj niam txawm mus cuag zos rau pem uas niam hlob lawv mus tos lawv no xwb na yom. Thaum no nyab wb zoo siab tias kuv poj niam mus dhau lawm ces nyab wb txawm sim los sib aim ntag lauj. Nyab wb txawm sim los sib aim ces zoo zoo siab tias kuv poj niam mus li txhua txhua hnub lawm no na yom. Ces kuv poj niam txawm tsis nco qab nqa rab niag ntxuam. Ces nyab wb twb mus sib ua nyob rau hauv txaj ces zoo zoo nyob ces kuv poj niam txawm los na. Kuv poj niam txawm los nqa rab niag ntxuam ua cas kuv poj niam los hnov wb sib aim. Thaum no ces kuv poj niam chim heev tiag tiag li ntag. Kuv poj niam chim chim rau nyab wb ces kuv poj niam txawm nkag kiag los rau hauv nyab txaj. Thaum no mas nyab wb los mus sib aim nyob rau hauv nyab nkawd txaj na. Kuv poj niam nkag kiag los ces kuv poj niam muab kuv ntswj kiag pob ntseg. Kuv poj niam tua nkaus rau kuv lub pob ntseg muab kuv rub kiag. Kuv poj niam hais rau kuv hais tias nej tso tom thaub laus ces koj yuav liam ua luaj. Ua cas nyab nej yuav liam tag npaum no nej tseem yuav los mus sib aim thiab. Ces thaum no kuv poj niam muab kuv ntswj kiag pob ntseg li no na yom. Ces kuv thov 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 kuv poj niam los. Kuv txhos kiag caug ces kuv thov kuv poj niam khawm nkaus rau kuv poj niam hais tias thov tsis txhob qhia rau tub, thiab thov tsis txhob qhia rau leej twg. Es kuv cog lus rau koj hais tias txij no mus kuv yuav tsis ua ib zaug ntxiv li lawm los koj niam laus. Kuv thov yeej thov swb tsis pub kuv poj niam mus li ntag, yog tsis teb rau kuv hais tias tsis qhia. Yog li no kuv thov heev dhau, kuv poj niam los kuj yog ib tug neeg siab zoo hlub kuv. Kuv poj niam thiaj hais rau kuv hais tias ua li ntawd mam tsis qhia, tab sis kom kuv cog lus rau kuv poj niam hais tias txij hnub no mus ces kuv poj niam mus qhov twg ces kuv nrog nraim kuv poj niam no yom. Ces kuv hais tias ua li ntawd ces kuv poj niam npau taws ces hnub no kuv poj niam kuj los nyob rau hauv tsev ib hnub thiab. Kuv poj niam muab nyab cem cem hais tias nyab, no twb paub tias yog yus txiv no yus tseem nrhab paum rau ua dab tsi thiab. Nyab thab niam teb ib los hlo, nyab tsuas hais tias niam txij no mus mam tsis ua lawm no xwb. Yog li no txij kiag ntawd los ces kuv poj niam mus qhov twg los kuv poj niam khoom kuv nrog nraim kuv poj niam. Ces kuv thiaj li tsis tau aim nyab li lawm no, tsis muaj lub sij hawm tau aim nyab kiag li lawm. Thiab kuv xav hais tias yog kuv tseem no aim ntxias kuv poj niam ntes tau thiab ces kuv poj niam muab mus qhia rau teb chaws, qhia rau kuv tus tub ces thaum no teb chaws paub ces haj yam yuav txaj muag no na yom. Ces kuv cia li tseg kiag txoj niag kev aim kuv niag nyab no tsis aim li lawm no. Es yog li no, niaj hnub nim no ces los laus lawm, es ua cas niam tij tsis tau lub sij hawm rov qab kom yus hluas, es lam muab zaj ntawd no coj los tham seb yus puas yuav hluas zog tuaj. Es yog li no ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg uas hlub thiab hmov tshua sawv daws.